ke nna Ratšhesa kwa pontole šheleng yo kgopedi ya ipino no a se ke mo ganong ka go be go kwadilwe pele kwa engelante mme go dira monga mme Morena Seretse ke a utlwala hey ke re mogolo go no go padileng go thamileng gore Ratšhesa kwa temogae ngwana gana wa dintsi ngwana ga ke dikanetse ke ne ke na le ngwaga di le 12 ka 52 na ke tsetso ka 1940 ka be ke utwa ga re mogolo a le ko Phalape a disa dikgomo tsa kgosing ko a tswa mo motseng wa Mokgwa tsa gare ke diretswe ko Phalape ka re ne re agile ko Phalape mme a itae go nna hela ko motseng wa gago ko Phalape ba tsamaya le nna ko ke tswang go bonela re mogolo ko mme a sa nne mo motseng wa Phalape a nna ko modimo ga mothaba ko go lo go tswaneng kana ga temabjane gone ko ne re palama mothaba re ralla le phane ga re ya teng mme a re gamela mashuku ena e rile ke tsena ka ile motsadi wa me o na mpisa ka leina ke na le leina le go Nkhabi o na ntheta hela re a Nkhabi o tswa ka eta kwane ngwana a nka tumetsa hata se ga gago be ke nna ga ke mo leba ene ntate mogolo ke thela tshwana kgaitsa di a ke simane yo tokaetseng yo na mpile lebele ka re a ntate mogolo Meratšhe ke re mogolo Morasta Ratšhe o na le mogolo we o bidiwa Bagwasi a ba nna le mogolo e le Sithule go bo go nna Mogatsa Marokwane go bo go nna ntate Mmute ga bo go nna mosadi a Serowe Matsela o dirang ka Matsela e le ko Hejane mmagwe o bidiwa ke Dikanetswe mo Mokgware a tshuletswe mo Mokgware nya a se boammaaruri Mokgware o tsalwa maabane Ratšhe a ntse a tshotswe hela ba ga bone ba ko Mokgware ke motse wa gago tota ga ke bua ka Ratšhe Thapo kana nna ke ngwana mo go ene ke motapele wa mophato wa Masokola ba sotso ka 1899 to 1902 mme Ratšhe ke mo itsile bogologolo go tswa bosimanyana Njami o tsholetswe gona ko motseng wa Phalape wa Bangwato o no bidiwa Photophoto gompieno o bidiwa ka leina ga Tomalaka o bina tung le nna ke bina tung ke Mokaha le nna ke Mokaha tota a tsietse ga thata ka leina la ga Sethapo ga o reeditse hela kana ga o lebile e ta re hela o sa mo itse gore ke a mo itse Ratšhe ke a mo itse Ratšhe o re o mo itse jang ke ngwana ga mang gore ba ta ba mo amuisa le ka re magoko ke Dikanetswe dijo tsa matsalo a ga Ratšhe Thapo di a farologana ka nako ya ka ha ba ba tshidileng nae ba re bolelelang ka gone nna tota ke kopane le Ratšhe Thapo ga ntse re le mo tirong ya seromamo sa Botswana jaaka re ne re gatisa dijo le ditiragalo mo lehatsheng la Botswana mme tota kana ba ba tshidileng nae bone ba bolela ba tlhalosa ka botlalo ka ba godileng nae ka gone ampo ba godisitseng wa ga rona Ratšhe Thapo ka gone ga to irile ka bonana ja bo re mogolo ya be le gore kgosi bo Rakgama ba ba tsela ko re ne re mo motseng
bo ba tsamaya ba tsaya jana mo metsing ne go le teng jaaka nne le masota a thagolelwa ne go kuiwa mophato go ne go tsewa makawana mo motsing ba go disetsa kgosi go nata dikgomo tsa gagwe di sena modisa ba bopile mme ba nna ko ba le merahinyana morahi ono ba thakane le morahi o ileng wa ruta ntate mogolo segaba ga nne mo motsing wa mokgware re sa itse segaba o tile a bapetse di tswa Katara le ke itse Katara le segaba e le talanta ya gompieno e sena mokankabeso e re ta e lwela mo lehatsing Ratsie Sethako o simologile a nna ko merakeng ya ga Tshekile Kgama go Bonata ke gona kwa a ileng a thama meopelo ya sagaba kana sebantšho gone mono mo Phalapemo ke gone mo thata Ratsie a na nna teng la gana tsamaya bo Seroe Mahalape mehela na mono gone mono mo o na bereka kgosi ke diretsong wako banna ka merakeng ka ga Sesokwe to a bereka mo monna wa botala o to go Tukitumile mme a ntse a dira a letsa segaba se sa se a tsamaya le mosadi le ngwana ba nana e sa le lesea ga ke nana e gone kwa ko morakeng ne re ka dinako tse di lebe ke thwagalla mme kwa o ne a re ga a bona gore ke a thonega o tla ba tsa segaba a ba se letsa o tla ba re Mpudinaka we le sa kgomo di goroge re gamele kgaogano a tshwana ke kgaogano matsapa ko bonwa pitsi ba kile ba yapo ke na Ratsie Sethako yo meno a 16 thaelong wa hela o na itare nanka itse ga ngwanyana a nthatile ra robala kobo e le ngwe hela menona a ikepela mahutsana seledu sa nna gare ga mabele dinoka tsa bua gare a rakana ga ba gare go tshwarwa ke bonyelele go tshwarwa ke bogoma go phapasela pina tsa Ratsie Sethako na gona le pina na rata thata ne re ga e simola ba re kgoboditsene ka tawane ta ditaba ba kgomotse go kgama go jwa ditšhatšhamollo go itswe na ba le kae ta tsana ka Mhalape di heta ba yana mathole bone jang ba ne bore motho mo nteseretse na le ka matogara a mmona ruta go to go ga borole o tira totsa hela tautona kana kara King Jojo a rota ga pasero wa rona ke sero wa rona re mo ikagetse o buile hela sa mo gapa a tšhentše motho na go dia se hey tati ga o supa bile ke a rotega batho tsa ba rata go iranto ba sola ha ka ke a bona di kanono ha ka ke a di bona di ofisi se ke di rotetse di ka bona ke morena seretse ngwana go kwadile le go ina no kwadile King Jojo di bogosi a ke ba bona le puso a ke ba bona po por se patile le ke re se ze mara o go re tope mena mara tsia le marata re tope mena ka thata a tšhentše botho eke ngwagang ke yele ka nna le lesego la gore re heta ka Mahalape ke bone re Ratsie Sethako me ra ema ka tlotla le ene ka ba ka mo gakolola gore a nne malala a laotswe mo e tla reng ha re tsamaela gone hela ko malatsing a boipuso jwa ngwaga ya bolesome re le mo boipusong mo Botswana a batla go tshameka a letsa segaba sa gagwe mo lebaleng je legolo ja metshameko mono gabolong mme ka botswerere jwa gagwe le go itshepa ga gagwe re Ratsie Sethako o na ke tla seletsa kwa molema ke tla seletsa segankure se sa metla re ke sekgadikanya bone bao bo kaunta ba bolelwang le bonyerere ba tla gologa go tswa ko godimo kwanokwa ba tla go utlwa gore
nna he segaba se sa me se buang ka bone ke tla dira jalo ke gone mo ileng ka bomadimabe moragonyana hela ga ke sena go buisanya jalo naye ra utlwalla ha o na nna mo kotsing ya koloi ye ka bomadimabe bileng e neng ya gapa botshelo jwa ga re Ratsie Setlhabo. Ratsie gore ya ta thokagale ya ka ga ke bua ke re gantsi o na le sa mo malwapeng ha go na le majalo teng mme a re go le maitse wa mangwe a ngwaga o ke sa gakologelweng ya bo e le gore o tswa ka kwano motseng wa Serorome o ya ka ko Madiba mme ga heta di ka go tseletsa kgwebo yo ra Kuruku e mongwe mokolwane wa Serowe a bidwa Phiri a ba mothula ka koloi ha na thokalla ruri gone go mme hela jaaka ke se ke boletse gore Ratsie o na ratwa le ke puso tota mme rile mo lesong la gagwe ba Seroma moa sa Botswana ba twa ka ditshipi tsa bone jaaka ga le tile jana e ba dira phitho a gagwe ne di teletswe ke Raitso Batho Molema mo nakong yo na dirisa ditshipi tsa gagwe mme o hithilwa ha mabiteng a boikaboga bokolodi se se ramaganyana na bolokwa hela tota go itse go ke motho wa mokgwara mme a ba bolokwa hela go sena gore go nne therisana ga re ta utlwa go ntate mogolo o thudilwe ke koloi o tlhokaetse re ne ra utlwa mogolo wa rona ka yaanong e le ene motsadi wa rona Nkonne Nteko morwa Mmute a ba re gate re a lona mogolo o tlhokaetse ko Phalape o thudilwe ke koloi ra bo re tswa ga e le gore re tshwanetse re o batla dikoloi go sena dikoloi mo ra o di batla gore go tshwana ra ka beso gore tete dirise ko monga koloi ya diega ga go bua mono go le maphakeng ke re ithela ntate Ratsie ya go sena molaetsa o tile mo motseng gore monna wa mokgware o tlhokagetse kana Ratsie o tlhokagetse go sa rongwa ope ga re ya ko kopanong ya gore re kopane le Baphalatse re lekudisane go e ba dirile yang ra e ba hitile ba gana re bua ba gana le kgotsi ya rona a bua go dipolelwampo dipego tse di farologaneng tsa gore a motho ono re Ratsie Setlhabo a ona ana le mosadi ana le bana a ba tsotse kae a motsotse kae mme nna tota ka nako e ke ne ke dirisanya le ene ka yone re Ratsie Setlhabo ke ne ke sa mo goga goge jaaka iketene le segobu a ene le ka thogana mpojang nya ne re tsamaya hela re le borammati re a go dira tiro ya rona hela go sena gore ke goga segobu gope nya go ne go buiwa gore ntate mogolo o kile a nna le bana a rata gone go tsamaya mo ga gagwe a na le mosadi a na le bana mme a re ba le ba yana ba bona gore bana ba ba ga Ratsie mme ba ba amogela bo Mosunkuku ba tshidile ke dikanetse le bo Rakgadi mosadi yo a ta mo phuahela ba tswa tsamaela ruri ka gone go tsamaya mosadi a babalelwa ke go nne mosadi le ena a ba tsamaya a togela bana ga ta mme a ba hitatsa bana a tsamaya ka bo ke gona mo a irileng ka 19 bana ba ntse ba bolela 1958 ra be re tswa moo le mosomme go tong ko nne o sule ko Thabasimpi ra be re tswa mono rona re le go re a leso la ga Nkonne le mme ra be re ithela Nkonne a tshile batho ba bua hela ko teng gore re ekwa ke bona ba Nkonne yo ene o suleng yo ene o na bua gore di tswa Katara di a re
ke ena yo bolelang gore a itshwane mme ke na le ngwana a garatsie ha wa mosimane yo bidiwang Tshotego o mme ba re ke a mo itse ngwana yo o nata ngwana yo sale ke mmone one ngwaga ono Ratsie mo gompieno a ka ke buana ga ana ngwana yo a nang nae Ratsie ena a tsamaya le ngwana yana le kananyana wa bidiwa ke Mompati na ga tsamana ya go thelela go tswa dipina tse ngwana yana o bone ha ne ke na le rre Ratsie Sethako ko ntse le moriti ko phala o tsere se go le ko ntse le moriti ko phala ne se ka ntlha se la le ditana ka ndita kana le mo sarafela mo ga le mo ga le mo ga la sen re mogolo o tlhokagala a bona ga isa kwa go gae ne ke ke bone ene ntate mogolo a na le ene ga re lekane ne go to ga re lekane mme wa teng ga re lekane morakane ba ntse ba na le ngwananyana santse a le kananyana Mopati tate mogolo a ntse a bona ena a ntse a goga nkuku agwe jaanong ke gona mo ke gakgamalang gore ga kganyere o na a goga Ratsie mme Ratsie a lala kopana le ga re lekane mo maabaneng mme a kopana nae a ntsana le ngwana yo a mogoga ka nako eo ene ngwana yo ba ise ba itse Ratsie o na a goga nkuku agwe ga nne go rileng ke ne go utlwa gone ko pulong ya sekwele ne go buiwa ne go sa tshameka o turisitse Mopati ke ene a ka tangate kwa ga bone Ratsie a gona wa ga bone Ratsie motho re Ratsie Sethako o na a betswe talente e ho thata e boteng ya go tshameka segaba sa gago a se kgadikanya ka botswerere jo bogolo ka lesego ka utlwelela ga Ratsie Sethako a tla ba etetse mo mogaborong ke gone ka moo ke ne ka se ka nna le bothata bope jwa gore ke go kopana le ene ko Naledi ke motsaka koloi ra go gatisa dipina tsa gagwe tse dintsi gone bo matshwaro bo kamponwane wa lona morogano motho a bo sa reo o ramang e nngwe le ya sebokolodi se se ramaganyana se rapaletse le kgomo metlhabeng ye nngwe ye o nang a ntse a rata go ipoeletsa ka go e gatisa ya nna yone ya bo a re tšhentšheng mo thulaganyong ya dipina le maboko ke kopana le baopedi ba bantsi re Ratsie Sethako ke itse dipina tsabo ene ga ke mo itse ga ke bereka mosolomotse ke ga sentse a tlogetse le ga tshelele ka kwana ke itlhela monate wa dipina tsa go helao ene mongwe a tsona a seo nngwe ya tsona ke itse gore ebile e tlwaelesegile yana ke kamponwane wa lona morogano motho a ba re wa mogolo ga o re nna gore a mongwe gore o kileng a go belega ke meruto ya barabara melasana logaganyana la go tlhabela pula logaganyana la go tlhabela pula la go tlhabela e be re tlama go matshwaro e ke e gakologelang sentle ke yone ya matshwaro ya e bileng ga a tlhalosene go gongwe a na a gatisiwa ke re batho molema a tlhalosetsa batho molema gore pina e ya matshwaro ba yopetse ka bonyenyane ba bone e le masokola ke le sokola la Pontolešile o ngodimo wa mokgwa yana ga e tlhalosa re ene ba yopetse ka nako ya ga motse wa Sorowe o fuduga phalatso o thibela ga Sorowe gane ba ne ba sempele makolwanyane le makgarebjane yaanong ne e le go tshameka ba bina ba rena ba yopela a tlhamišwa ke gona gore ne ba bina ba yopela jalo ba tshameka a re monyana mona a bina a ikobakoba a reng ke be ke na le matshwaro wa itseng ke be ke a tshamekisa ke ka bo ke na le matshwaro ke ka bo ke a tshamekisa yelele mama
e nngwe e tumileng thata e ke itse gore batho ba bantsi e dirisiwa go nna a re changeng ra jea Sethako o boletsa re a re changeng nako di a re tlole ke nngwe ya dipina tse yona o ka lemoga gore ke nako ya gago lebile boipuso ka ga e tlhamile ka gore dipuo tsa gago mo temo go ne go bua go na dikgang tsa mo ditlhopho a re changeng puso sekote go tsewa ya mosadinyana ya re tsenye ntšhwa ya ga Morena Seretse ka ga buang ka teng gore puso ke ya Morena Seretse ka ke ena ngwana a bogosi yaanong batho eng go gongwe o ntse a iporota ka go a re ene ebile o batlo o dira ntwa mme kana ga ke bona ditlhoboro le masola a ke a bona a ka gona hela ke Morena Seretse a kere ka ke ngwana a bogosi yaanong o iputsa gore ene bathong ya kere mmele ene kgosi bathong e le ngwana a bogosi mme a buela gore le diofisi ebile o di notletse ene e le Morena Ratsie notletse diofisi tse bathong a re mo o bona ditlhoboro le madumo ko tsona tshusumetso ya botswerere le bogaka jwa ga Ratsie Sethako mo tikologong ya kgang e re e tshwereng eno e ya pina ya Setswana e se ka segaba hela e le ka ga naga bua ka teng ya name hela thata mme ebile tshusumetso eno e gape yone e susumeleditseng le bone batsadi ba rona bagolo ba rona gore re le morago ga losola ga Ratsie Sethako a ba tlotlwa a newa tlotla e kgolo ya ga Tautona ya ka ga dirileng ka gone a direla lefatshe la Botswana tshusumetso yeo ya ba ya tsena le mo go ba bangwe ba ba neng ba bona ebile gore go tshwanela gore go nne le segopotso sa gone ko ebile se tshwanetseng gore se be se hetola maikutlo moa le mogopolo ya go gola ga bana ba rona go nna le sekolo se se budiwang go twe ke Ratsie Sethako Primary School ba bangwe ebile tshusumetso e tsena mo goreng go ye go kwa ka bo Ratsie Sethako tshusumetso yeo e nna e tswelela ga re ntse re bua bogolo jang gone ka go dipineng go tshwana le jaaka mongwe wa ditswerere tsa rona bana ba tshwana le bone bo ntirelang Berman ke ene Ratsie Sethako ka ga le rona ba bangwe a re susumeleditseng pele ka gone pina e ke pina ga Ratsie Sethako yaanong ke tshameka ka katara le harmonica pina e ke masokola Amino yelele mama yelele mama yelele mami bankita ka lotswele tlhoko botlhaga le dinoka tlhoko jalo theka ga botswe ga ke kgora kilo ile mami yelele mama yelele mama tu yelele mama yelele mami